Arkadaşlar bugün size beraber video kanalımı göstereceğim. Buraya giriyoruz, uygulamalar. Şuradan uygulamalar. Buraya geliyoruz arkadaşlar. YouTube kanalının adını değiştir diyorlar. Değiştirmek istemiyorum. Bakın göstermiyorum. Böyle açılıyor. Şurada üstte ben buraya giriyorum. Buraya bakın. Muslera. Oğuz Kesen'de Oğuz Kesen. Bakın benim video kanalım bu. Bakın bu. Ha. Bir hafta önce çekmişim. Bakın hatta şuna bakayım. Bak. Bakın göstereyim. Yani ben o günler sesim güzel kaydediliyordu ama şimdi yetmiyor iyi. Yani güzel bu. Ben bunu nereden öğrendim size göstereyim. Bakın buraya giriyorum. Bakın buraya Ali oyunda. Buraya Ali oyunda yazıyorum. Nasıl oluyor? Buna geliyorum. Sesini kısıyorum ve kendim seslendiriyorum. Mesela böyle. Bak. Bak. Sesini kıstım. Bakın. İş yeri. Saçım şekil. Önümden çıkıyor lan. Cam kırdım la. Oha. Ağlın lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Buraya giriyorum, sesini kısıyorum. Gördüğünüz gibi neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.